Lub qab tiag tiag. Laj xwm thiab uas. Nrov me lawm. Nrov me thiab uas laj xwm me na. Muaj kib ces ntshe qab. Tag pwm no ces sawv daws siab txias tag nrho. Tag pwm no ces tsis tshua sib txeeb los, tsis tshua laj tos. Los rau ntsev pab pam, los rau ntsev pab. Tsis tau. Qab tas zog. Rau ntsev lauj. Nej cov txuj lom ces puab hais mov ces txuj lom ngu xwb xyov. Mov ces txuj lom ntau tsis thiab xyov. Ntxoov tseem pais vej yog pab lab ces ib nyuag pliag mas mus. Seb kiag ob hnub no 1 moos tawm los txog ho. Ua tsi, viab tsi. Lub qaib rau poj niam muag. Saib tag npaum ntawd cas, saib tag npaum ntawd cas lawv ho Qab tiag tiag, ntshav tsis qig kiag na. Twb mus diav loj cov ntshav na. Yog tias noj txaus hlo noj lwm lawm. Ib peb ces ntsia na ib peb. Xauj. Nuj qab raum mas qab. Pov kiag qab. Cov qab raum, cov ntuj vaj no nplas nploos xeem tas.